salah satu produk unggulan dari Astina Knalpot. Ya, kita saksikan lebih dekat. Yuk kita kembali ke selencar roda 2-nya Astina. Nah, ini salah satu karyawan Astina Knalpot yang terkenal dengan sebutan Bolo. Nah, itu pelanggan kita yang setia. Ini dari tahun 80-an hingga sekarang dia berlangganan ke Astina. Nah, ini salah satu produk sepeda motornya. Ini merupakan contoh dari leheran CRF, Honda CRF full cacing yang sering disebut kayak gitu. Kita langsung ke selencer. Nah, ini dia selencer Astina Knalpot. Pelangi.